Marigatan akon nga agbayad iti renta ti balay dito'y Bagyaw, Faylay, bakit? Anya nga tano agawid talangan ni lugar may. Sikaman, Agsapulak langan iti sabali a panggedak iti lugar may. Kabalak mo't trabaho iti construction. maawatan ka. Ti desisyon mo ti masurot. Kan may sa, awan mo't natalgad apang gadan ta dito'y Bagyo. Inton bigat mo't lang agawid tan iti lugar may. Makamuditan, tinapatag. Saan tanton nga agabang pa iti balay. Kat, adda nga rod pag naadan ta iti lugar yo. Makisaritak pailaan ka dagiti kakabsat day ditatang ko ang makipagnaig ta pailaan ka dakwada Lakay. Day ti pangedeng ka, Faylay. Saan nga umdas ti matgadak dito'y Bagyaw? Iso nga agawid talangay iti lugar may. Nasaya at matanagawid kayon dito'y lugar tayo, kanakan. Nabayag mo't apanawan ti panagtali na udyaw jay Bagyaw. O nantay, agpagpakaasi ak makipagnaid kami pailang kini Feli nga asawak dito'y balayaw. Sana parekot day ta, baro. Kabsat ko day ditatang mo. Iso nga awan ti pagparikotam. Agyaman aklaunay, antil yun Kat, nangan kayo ka din. Saan pa, antay? Kinapudno na, mabisin kami ni ti asawak. Mala mabit lang araw, ta inak agluto iti kanan niyaw. Inak man kit ditiliwan di kakaiso na manukaw. Agyaman aklaunay, antil yun Dukas ta si Mangpet Dabong kenti asawa na dito lugar tayo kabagais. Wan kabagis. At dada ita ijay balay ko. Nangina ka nung aming no agabang da ijay Bagyaw. Isu nga imaytan a dito'y lugar tayo. Kastaya, mapanak man nga ro di jay balayo kabagais ta nakman kita ni Baong akaanakanta. Ay katuan kabagis. Mapankalat ta. Ingkamot iliwan ajay kaanakanta. Ay wanta na bayag a panawan ajak nakit kita. Sa nga pulon sa tawanan. Ay na, maragsa ka na ka makakita man ang kang kabaong kaanakan. Kastak magkang ka, Uncle Sianaw. Kasla, saan kayo alimakla kaya, Uncle? Ay, slim makay mo't na taon, Nagado tao bang kaon? Sana madlaw alimakay kayo, Uncle. Kaing ingas yung launay na di tatangkaw. Kasaya, ay, kabsat ko nga raw, di kaing ingas kao. Kahit awan ka di pa'y ti anak yaw ken ni Filay. Ay, awan pa yang kal. Anya? Siyak ti adda parikot na kal. Isong aging gayt ha? Awan pa ilang ti anak mi? Ay kat, makabukal kay tulata, baraw. Agkararag kayo ken ni Apo Diyos, tapno paraburan na kayo iti anak. Uncle, wen gayam, no kasapulan nyo ti tulong kao. Umasidag kayo laing kanyak. Agyaman na Uncle Siano. Di kayak babay ni ti asawa mga umasidag kanyak. Uray no nakurapay lati pa nagbiag ka. Damot latamakan ko Uncle, adaw ti mulak anak natay nga di bangkag ka. No kasapulan nyo ti sidayaw. Ingkay lata mga alay di bangkag. Lakay, doon alawas ta dito'y lugar yo. May ibos matan ti kwartata. Awan ka di pa'y nasa pulam at trabaho. Masadutak nga agsapol iti panggadak, Feli. Saan tamot nga agparikot iti makmakan dito Gaputa adumot iti dangkel siya now. Kan makipangpangan tamot dito balay ni Antilyo na Kababain, lakay. Mangnamnama talatan kadakwada. Anya kumangit ipagbainam kat kakabsat mo't day ditatang ko daan tilyuneng kanang kalsyano. Uray pay. Kan may sa, awan mo't pagsapulan ni Antiluning. Agtartarakan na ang iti baboy. Kan makiburburas na ang mat iti mais. Relax ka dilaang bakit? Di ka kadiunag dandanag. Uray no awan ti panggadak at damot pagdawatak iti makmakan. At dapay gayam bakan ti alutim ni ti likudan ti balaya ang kalsyanaw. Ay wain baraw. Jak na mulaan daytay tinatanggap po ta.
At damot kan di bangkag ko asok-sukay. Kaslamayat amulaan ti balay Uncle Sianaw. Ha? Anya ti kayat mo asawan baraw? Mabalin ayamit nga imulat ti balay. At ti kayat ko asawan Uncle, no mabalinak nga agpatakder iti kalapaw ko dita. Ha? Total, bakantimot day taaluti Uncle. No, palubusan nak ngagpatakder iti kalapaw ko dita, di agpatakderak. Ay, sana parekot na ita, baraw. Mayatak lata. Patakderam iti kalapaw mo no kayat mao. Ay na, agyaman Uncle Sianaw. Wan, kayat kau. Agala ka pa iti kawayan di talikod Ay na, agyaman Uncle. Palubusan nakpay gayang magpukan iti kawayan nga aramatek iti kalapaw kau. Agaramid mat gaya man ni Bong iti kalapaw ijay likodan ti balay mau kabagi Sianaw. Wen, kabagays. Nakisarita kanyak patakderan na iti kalapaw jay bakanti alutek. Imanugot aklatan at awambot sabsabalay. Kaanakan tama. Sa bagay matkit di kabagays. May mayata no dabukod da pagtaengan iti asawa na atap no marami damot ti kay kayat da nga uray kalapaw laan. Ay katuan sana balay. Tanalaing mat karpintero ni Bong. Amuna tar aramiden na. Wen kabagays, sa may sa nabayagan abakante na jay alutay. Nagsamagpay kid din ata jak maruruutan, jak madaldalusan. Ang mga no pagumukan pa'y kati ulagin Mala, nasayat mat nga raw no agaramid da iti kalapaw da. Tapno lumasin da nga agasawa, tanay awanon ipakan ko kadakwada kabagays. Ha? Manipod si Mangput da, siyak ti gumatgatang iti kananda. Anya? Jay matarak ti gatgatangan ni Bong, imbes kumasi daun no bagas. Ayun na yan. Jak mo kastagayam ka ba, guys? Di mo tadi mo mat ida mabambantayan. Nalaing mat gayam nga aginom iti arak ni Bong. Ibusen na jay may sa ateng ngadan. Anya? Kasladanom nga inuman na jay arak kabagis. Dinsa pa yun aganges. Nagbiit mo nga naramid ti kalapaw mo, baong barawk. Kasla kaano lang ang patakder mo. Wanang Kalsianaw, mabalin min apag naidan ka ni Felay. Ay kahit mabalinin ata dalpaskat nga rudan. Nagpintas a kalapaw, tinaramid mo. Nagdalos pa yan ti arubayan. Wanang Kal, nagtinulong kami nga gasawa tapno madalosan ti arubayan. Aya! Tilang parekot ang Kal, awan ti kuryente may. Ay, huwag ngagpaisaw. Ay, ano sa inyo pa ilang tiyagsilaw iti lampara Tinapatag at dan bukod yaw abalay. Huwag makidiyang Kal. Ay, huwag gayam. Pabuludan dakman pa ilang iti bagasyaw. Isublik mo't ladagaw sa paman ang makasapulak iti panggadak ang Kal. Ay, huwag na baraw. Ikan kayaw iti bagasyaw nga gasawa. Agyaman Uncle Sianaw. Kanayon mat nga awan di tabalay da ni Bong kabagays. Napan iti trabaho na kabagays. No kasta, at dan trabaho ni Bong. Adan, simrek karpinteraw iti may patpatakder abalay jamyanan. Kasta ka day kabagays. Wen, dakla balay jay patpatakder daga po ta balay ti Hawaiano. Nasayat mat nga raw, dadan panggadan jay kaanakan ta, kabagays. Napanan ni Baong Filay. Saan pa'y asimangpwet, Uncle Sianaw? Ay, maliman. Ang hindi pa nagawain. Ay, sigurado anabartek manin no sumangpwet, Uncle. Nalang magayam nga aginom iti arak di asawam. Wan nga rod, Uncle. Sabali pa'y mat nga rod ti ugali na numabartek. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Napudot ti ulo na numabartek, Uncle. Kastan ti ugali na, uray idi adda kami pa'y ije bagyo. Kastagayam. Itala nga namwak na itaa.
Nadaan ngagpaiso iti trabaho. Ang bigastos na mo iti arak di sweldo na. Uncle. Damot gayam sana nasaya at ngaw gali ni Bong. Igatang na iti arak ti matgadan na. Nagalasan. Isagan akong dagiti awita kaya bangkag kaw. Mangal dawak to umatan ni Jay. Psst. Psst. Ha? Asino yung mga sit-sit-sit kanyak? Adamo nagang ko ah. Ay! Sigala kay! Umasidag ka man, Lidaw! Ha? Nagbastusin ni Bong. Isumagayam ti mang sit-sit-sit kanyak. Umasidag ka nito ko na! Tiyawanan ba na Bong? Paiman? Awan mo tayong tinisrespetom kanyak, Bong. Awan babayin mo ah. Sigala kay kunkunam latamot ng kanyak. Relax! Di ka ka din akong ungang Uncle Siano. Kastagayam to galim, numabartek ka. Awan respetom. Kunak no nasingpat ka. Pasensya ka, Uncle Siano, ha? Lambing ko lang kang kadita. Panyalambing nga sasawab. Uncle, dumawat ako maiti pulutan. Naibos nga nandiyan pulutan ka. Sinalbag ka. Siyak payasan nga inomiti arak ti pagdawata mi ti pulutan. Maturog ka kay dahin. Tanay, nabartek ka. Kasta timbagakan ka ni Baong kabagays. Wen, kabagis liunaing. Nagalas magayam ti ugali na mabartek. Awan respeto na. Na tiawanan bain abong. Awan utang nanay baganakam. Imanugot ka ngagpatakder iti balay na iti solar mo. Ngam kasta aramidan na kan ka. Mas dawak nga raw di tay sit-sit-sitan nakan. Awagan na mulatan tinagan ka. Lakay siya na. Kuna na kiday. Kay ayan na ngay nga raw. Pinalawak nga gininaom nga may sa ijay sirok ti sa lamagay. Dandan ni Barsa kag iti panabas itay sinitsitan nak ngam. Linaplapdak lang ti bagay kabagays. Talaga ang masurona. Di ka laagbain, Bong. Ipakpakitam latipod no nga ugalim kini Uncle Siano. Anya kumangay ti pagbain ak feli. Dumawdawat ak lang matiti mapulutan nuat ta. Wanangam saan ko maakas dyan ti panagsasaom. Awan respetom kini Uncle Siano. Sumabing ka man! Di ka nga rod ang pungtot Bagbagaan ka. Ngam di nakmadangdagan. Anay ko. Alala. Pinagsipat ka. Agsao ka pa'y takitam. Sa nga sipat ti maramanam kanya. Nawatam! Apaya limitam day ta makanawan na pingping mau filay. Di nang ranak ni Bong Uncle Siano. Anya, maaramin ni Bungday takang ka. Wanang ka nabayagan adang ranak. Anya, No adda di na maguston nga ibagak. Agkabilatan. ay, kastagayam tiyar aramidon na kang ka. Uncle. Sana nasaya ati kasta. Diyak kanunungan. No, naskan ngay darum mo, aramidon. Diyak maaramid day ta, Uncle. Amangan no ad-ad ang ranak. Anya, At dapay saan nyo nga amo nga ugali ti kaanakan nyo, Uncle Siano. Nagado alalaki ti agiinom ijay arubayan dabong kabagis. kastaya ka ba guys? Iso asinurot ka dito'y bangkag mo. Ta ipakamukan ka. Tiyawanan ba inabang? Inaramid na pag-iinuman jay solar ka? Ay, saan na mabalain? Awan babain day jay akanakan ta. Kunamlan asino nga agitugot iti barkada na.
Agyamanak, tembagam na ita kabagays. Nantagawid ak tapapanawag ida nga agiinom iti sularkaw. Ay mabit laeng kabagis. Kasaritam tulatan inton saan anabartek. Amangan no saan nakamutla denggen. Ay, siyak ti makam mo kabagays. Talaga papanawag dagiti babarkada na ijay sularkaw. Di dalag babaen. No, malpas kayo nga ginaw, pagawi demaun, dagiti barkadam. Anyat parikot aya, Uncle Siano. Saan da kamat ngan anwa na? Yak kayat nga daagi inom dito'y arubayan ti balay kaw. Iso apang nga asem, tapapanawam taon dagiti babarkadam. Makita mat nga dapelen inuman mi nga arak, Uncle Siano. Kababain mat no papanawag latan dagiti babarkada. Saan kumanatangkan kay ulom baong? Impalubos ko agpatakder kay ti balayo dito'y sularkaw. Ang di na kayat asawain, nga ramidem matlatan ti kay kayat mao. Anya? Sapay ko ba, saan mo asintiran timbagakan ka, baong? Maturog kan, Bong. Nabarbartek ka. Nagawid ang dagiti barkadam. Maturog kan kunak, kani Rabio na yun. Jak kurso na dati panagsasao itay ng kalsyana. Ha? Tiyawanan ba inalakay? Iboy-boy na kit din, ti pa nang ipalubos na ngagpatakdirak iti balay ta dito isular na. Payman? Ay, nataramidam, Bong. Ikak iti pagnakman dayjay alakay. Makaturturog ako na. Adalemente rabi ay. Nabanuga ka nagapoy di bangkag ko itay. Rumor ka man, lakay siya, no? Nibong jag pukpukaw. Kat makaong ungat. Rumor ka kuna! Ay, sinalbag abaw. Kung kugtara na matantiri daw ka. Dadailag tiri daw mo! Ay, naluktan ikaw. Luciano! Tumpak kayo ni Titawa! Nagbatin na kayo ni Bong! Ay, wan! Sinalbag abaw. Umaynak matantag batay. Tumpuak ako ni Titawa. Agsubling ka, lakay siya, no? Huston, Bong! Di mo dang ranyang kalsyano! Agawid tan! Diyak magustuhan timbagbaga na itay. Ti amo na nga ta, kat kabain ko, ti awanan bain alagay. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Bong! Kapsat ti amam ng kalsyano! Sular natin ang ipatakdaran tay iti balay tan! Manya kumano kabsat na? Bong pangaasim! Di mo pagaramidan iti dakas ng kalsyano! Agpakpakaasiak, Bong! Ay, Diyos ko! Anya ka din da ito ang mapaspasamak. Demonyo mo't gayam da iti akaanakan ta kabagis. Ay, wala ka pa guys. Baglakit din ata nakatarayak idirabi ay. Timpuakak ititawa. Kano saan natayak kumaitan. Anya, Impukaw ni Felay at timpuakak ititawa. Diyak paikit din na puutan nakadano nagpagaya may niti kasabaan naglimlimang. anya. Ay, kasta una abutin ko idirabi ka ba guys. Kahit, anya ti planum ita kabagays. Agawidak, ket nakasarita na dyan, demonyaw. Kasanaw noor-orayan nakagayam adangran. Ay na, agandad ka kumakabagays. Nausawan mo't siguron ka ba, guys? Papanawag lang ni Daiti Sularkaw, tapnod dagong gunana. Nasaya at maitasan ka na nabartek, baong. Panggap nakpayain na tagbatan ni Dirabi ay. Kat, anya nga rod di kayat mo mapasama kita, Uncle Siano. Jak
Kaya't ti mababainan ng runa iti sangwanan dagiti pabarkadak. Hindi nakisarita ka, kayat mo ti agbalay dito sular ka. Pinatgan ka. Sa anak balin anaimot kada kayo nga gasawa. Ha? Nagtali ka kang kagapota ka anakan ka. Hanggang kas tumi lagayam ti subad mo. Mapulain ka na bainan ka ako nam. Isa pumanaw kayo lain dito yung sular ka. Anya? Nangig mo ti kinunak. Alain niyo amin ain, dagiti gargarit kayo. Kat pumanaw kayo dito yung sular ka. Saan amabalin ang Kalsyano? Saan kami apumanaw? Anya? Imanugot ka nagpatakdirak dito sa luar mo? Sa ita? Ibabawim? Sana kas ka rin at ipumanaw. Anya? At dadakas ang mapasamak dito'y no ipilit mo timang papanaw kada kami iti asawak. At nakarbiyak, amang papanaw ka na kayaw. Gapot na sular ko na ito, ibaw. Anya? Noon nasayaat ka kumakanyak, saan na mapasamak ti kastaoy? Agasam, kabalan naggaya matagbatan. Awan babayin mo. Basta! Saan kami apumanaw dito'y sular mo? Nga uray anyat mapaspasamak ang Kalsyano. Anya? Nagkarit ka batain, baw. Ala, pumanaw ka ng Kalsyano. No di ka pala pumanaw, ulitak tinaramid ko kang kaidirabi. Saan ka bigbigan akabsat day di tatang? Oh, anya pala tinaramidin, Feli. Di mo matan garawan ti kan kanam. Awan ganas ko amangan, bong. Anya? Mabainak itar aramidam. Awan utang mo anaimbag anakam kadagiti timulong kadata. Dayta ka manen. Saan ka di aday ti pagsaritaan ta, Feli? Maan kagit din. Ha? Oh, lugan mo ti barangay kan pulis ti dimtang. Kakuyog dagiti pulis ng Kalsyano. Ni. Anya ti kahit asawan da ito eh. Pangasim ang Kalsyano. Di na kumamat pa'y balod. Masyan ka kumakanyak. Ita, amo maon ti agpakaasay kanyak. Ti asawam ti nakaimatang iti naramid mo kanyak iti rabi ay. Ti asawam mo't laeng ti ag-witness kayat nakapatayan. Isungay ta, indarong kan. Agpagpakaasyak ang Kalsyano. Kaanak-anak. Di na kumamat pa'y balod, Uncle. Agnakam kamot siguro itanbang. Leksyon kang kada ito nginaramid ka. Tapno makamiris ka adakkel abasol, tinaramid mao. Tinandanim pa ng patay kanyak. Pakawalan na kang Kalsyano. Sinadanak ngagbaliw. Basta isanod mon tidarom mo kontra kanyak. Ay, saan? Saan ang nagbalaw ti pangidang ka? Naskan na madusa ka? Gapaw iti naramid mo kanyak. Ay na, simbangput ka magaya man na naggapuwi jay syudad Jimmy Baraw. Nantay. Ay kay, aking balay ngay, di ta may patpatakder di ta sularyo Jimmy. Siya kantay. Basit la balay ti patagder ko. Basit mo't lat urnong ko ang trabaho i syudad. Ay, ay, imbag managam. Ay, awan pa'y asawam. Agi patakder ka ni ti balay mau. Nantay. Tapno daman mo't pagyanak. Di kabsat ko ngamin tinang tawi di ti balay mi. Kat mabainak mo na makikabalay ka na ko na. Nang runa kat umadadon na kita anak da. Ay, kumayat Ay, nahimbag ka pa'y. Baro ka pa'y laang. Engem adan balay mo. Hay, yap apal ko jay anak ko ken ka Jimmy. Tanay, adan pamilya na. Nga makikab-kabalay pa'y lang kada kami. Sana bali ano ada trabaho na antay. Nay na, awan. Ha? Masatut mo't maki-construction. Nasakit ka no ti ulo na mainitan pa. Iswada kami kani uncle mo ti mang bibyak kadakwada. Sapay ti kasuron kaw. Anak da nga anak.
Ay, maestresa. Ala, ante, adan tulad ta siguro Makasapol tulad ta ni insan ko, iti pagtrabahuan na. Awan latamukon kanakan. Kasano ang makasapol, kat saan man nga biro kiti trabaho na? Ina. Awan man bagasan. Isa ang langaging gaintun bigat dyan na bata in lakay. Ala, tayo nakagpakiskis intong bigat. Adapay matay may sasako na bati nga irek. Ay, awang nga rodon ate may pakiskes no maibus dayjay. Sapay masikog man na injay manugang mo. Dayjay mula manugang mo. Sikog! Asikog. Amo na nagrigat ti panagbiag. Ang sikog paila. Sikog mo ta. Duada iti anak ta. Sadla di manugang ta ti pagsawam iti kasta. Ay, nasaysaya siguro no lumasindan iti pagnaidanda. Tano addada akanayon iti pudirta. Mangnamna madalatan iti tulong ta kadakwada. Ta papananda kumagay, kawam balay da. Ay, dahita nga ro ti problema, lakay. Di nalatultulado, injay kasinsin na. Nakaurnong iti pagbalay na. Uray basit, basta ada pag naidanda. Nanakam nga ro da dya kasinsin na. Barupay lang ngam amunan nga isaganaan ti masakbayan. Kain ti masakbayan to tagbalin a pamilya na. Ay, kanod to nga tabot nga nakam ti anak ta. Umadadon ti putot na. Ang maging gaita, di na pa'y laag sa apol mo, iti trabaho na. Pagbagan talatan, bareng makapanunot to. Lisa, apay no agawid kayo paila ang ijay balayaw. Agbakasyon kayo. Ikuyog mau dagiti agaama. Tsak kaya tagawid ijay nanang, tadaangkit dagiti apo ko yo. Amangan no kumaro ti uyukdan, makalang abday ti asok ijay balay. Sumusunal ngamin nagiti kakabsat ko, kanuray dananang kantatang. Sapay sa andarum mari ijay balay, iso nga agat asok iti uneg. Ay, nabayag sabutan, adi kay nagaw-awit. Apay, di mo mapanyilaw dagiti anak yaw kada abalayan. Ay, iso dalangan ati umayagpasyar ditoy. Kan may sa, nagawid dagiti dua kakabsat ko. Ado kami una ijay balayan. Awan pagturugan ijay nanang, tabasit ti balay mi. Ay, kastaya. Kaano nga tangay? Amadaan kayo iti trabaho, iti anak ko, Lisa. Ay, pasensya kayon atani, masikugak mo ngamin. Agaplayak ko mga agtrabaho nga masikugak matan. Bagbagaan mo nga minajay anak may. Tangay, saan na kami ading denggan na dadakil na? Sika antimang bagbagakin ko ana. Dagdagan nga trabaho, bareng sika tidinggin na. Kanayon kumot adagdagan, ngam di matlatag kirin. Ay, di lamasyan kada kami adadakil na. Imbes ada kayo timang tulong kada kami saan? Tada kami mo, timang pakpakan kada kayo. Agraman gatas dagiti anak yaw. Da kami, di agdis-diskitar. Ay, ala, pasensya kayon ananang. Sana bale, tainton makaanakak. Agsapulakton iti pagtrabahwak. No, di ka man agsikugan Ha? Kitain nyo mo basay, Lisa. Awan trabaho yaw nga gasawa. Iso di kay anak nga na. Tawan mo't ipakan yaw. Kano nga ya mablisingan to'y balay mo kaanakan. Nalpas mo tayo. Inton no may alawas ante. Ang diskitarak man pa iti pangnayon ko iti kwarta kagastusay. Ay, no kayat mo. Nayunan me ti maparte. At datay tarakan me ni Uncle Mo apataw. 5 apataw adadakkel lagi jay. Ni, nagadun nga yan tay. Sana nakababain. Ay na, pagpainam ko ma. Kas kalasap sa bali mo. Kas la anak mo di pangibilbilangan mi kada kayaw akakaanakan may. Manipod na ulila kayaw kas lada kami ti dadakkelyaw. Ante,
Isuadi ka kadi agpapain. Tulong mimutkin ka, kanakan. Basit la ba nagdayta? Jimmy Baraw, umay ka mamigat di tabalay. Ninayo nagtinagluto, tainlakam ka. Ha? Ay, sapay nakaluto ako nante. Ay napo, pangal daw tun ati linutom. Basta umay ka mamigat di tabalay. Taag sasago tayaw amangan, kaanakan. No kasta, saan kan nga agsubli ijay syudad, Jimmy? Sana nangkal. Agtalo na klangay. Talunag ki talon may. Ta saan mo tamasangot ti kabsat ko? Tadamat ngamin trabaho na. Ay kaun kaanakan. Sayang mat jay talon nyo, no saan amamulaan. Sapay medyo nalawa. Ay Wayne, tito'y kanton amang rabi iwan. Ta ilak amanda ka iti kanam. Ha? Ay, sana nante. Ijayak ton balayamang rabi. Ay na, di ka kadi agbabain kaanakan. Masyan kami ngaminkin ka. Tagmay-may saka di tabalay mo. Kan maturog ka pa ikik di dito'y balay. Ano kayat mo kaanakan? Ha? Manyat serbiti pinaramin na abalay na nga ay, no di na mapagturugan bakit? Kasi nga road. Awan kadkadwana. Naimbag dito'y balay. Taada tayo akadwana. Naimbag tulaang mga sawan. Hadan to kadwana. Hanggang awan sapay mo nubiam jimay. Ewan pa yan, te. Uwan. May mayat mo't laang no. Agtalinaid ka aparaw. Ta narigat ti biyag itan. May mayat ti single la kanayaw. Ta awan pampanunutam. Bakim laang ti itigudam. Apay, papanawon da kami dito'y balay, nanang. Saan kayo apapapanaway? May mayat mutlaang no aglasin kayon iti pagnaidan. Tapno amuyo ti awan kada kayo. Kano agnanayon ti kaadayo iti pudermi iti amam. Saan ka amapuwersa nga agtrabaho? Anya? Para mutlaang iti pagsayaatan nyo ti pampanunutag. Nataw anak ko. Kasano? Nuawan kami iti amam. Kasano? Makasuro kayaw nga agdiskitar iti kanunyaw. Nang runakit na'y, umadadam dagiti anak mo. Iswa sapay kuma ta saan nga agsaksakit tinakam mo, Wayne. Kay, papanan mi nga rudon ngay. Awan mo't pagkakaran may. Agsapulak iti pagnaudan yaw, anak ko. Jimmy, kanakan, umayak man. Ay, ante. Nakayod kayam. Wayne, idagasan ka iti pinalingkik nga ikan. Ataw, makaamu ka namang luto, Wayne. Allah, inlak aman dak man nante. Mababain akon kada kayo. Nakasingsingpet kayo kanyak. Ay na, aday ka man din. Kasla anak nga rudain, ti pangibilbilangak kin kakaanakan. Ay, gayam Jimmy. Aday bagak. Kit sapay kumataw, manugot ka iti daytoy. Ha? Anya na tante? Apay no, agnaid ka laangan ije balay. Total, awam mo lakad kaduam dito'y balay mo. Ha? Ay, saan nante? Ado tayo agkakabalay, no? Mainayo nakpailang akabalay yun. Saan, kaanakan, ta sumublat da insan mo anato, kanti pamilya na dito'y balay mo nga agnaid. Ha? Ay, awam mo sabsabali ka da kayo kan insan mo. Ta kasla agkabsat kayo. Uray agabang dan ano kwa. Ay, kwa, ante. Ay kaanakan, agpakpakaasiak. Naimbaglakin ka tagmay-may ka. Ngam dainsan mo, nagaduda. Iso may mayat no mailasin da iti pagnaudan. Umay kan agnaud di tabalay. Ha? Ay, kwa? Sige ante. Ay na, agyaman na. Uray agabang da.
Kwa kanakan. Manungay ti abang da. Sana nante. Ta makipagnaidak mo iti libre iti balayaw. Isa saan nga agabang. Ay nakasingsingpit ka talaga. Jimmy, apay nga intulok mo nga agnaid da insan mo ijay balay mo. Awan mo't sabsabali ante. Kan masyanak kamin karakwarda. Kan nasingpet da anti Eva kanya. Isa jak mabali na paayon ita. Kahit pag naidamon nga'y. Iji balay da anti Eva ante. Anya, no kasta. Agsinukat kayo niti pag naidan. Uwan ante. Kat kasanon nga'y no mga asawa kan. Pag naidan yun to ngayon iti pamilyam. Agsubli kamin to iji balay ko ante. Ay, kita anakan. Di ka unag taltalagtan eh. At da sa bali nga ugali di kabsat may anima ng iba. At da di yu amo nga ugali na antiyo kanakan. Di mi laing bagbaga kada kayo, tanong mabalin. Di mi kayat nga agiginura tayo nga agkakabagyan. Ha? Anya ti kayat yu asawan, Auntie Lenny. Ay, basta agpaliiw ka kan agridam ka kaanakan. Sana gaputan na singpet ti tao kan ka nasaya at ti pinsar na. Ado, tagin sisingpet lang. Tapno maala na ti kayat na kan ka, Jimmy. Nato, awan ka ng tayon. Ingka maagdiskitar iti mailuto Siya ka na yung tagdisdiskitar. Nasakit nga ro ti ulok arumwar. Nagpudot. Agaw awir ka nga raw, tasyak ti rumor nga agdiskitar iti ka ng tayo. Hala, ipaidam ni baby di ta indayon tabantayak. Ay, pasensya anak pa lang ita. Hey, isumila ta ti aramid ya anak ta iba. Sa doong milag ta. Maturuglat kukuen na iji balay ni Jimmy. Ay problema dan data. Tinapatay. Limasin dan iti pagnaidan. Ha? Saan ako na ma-stress iti anak ta. Ken adan balay na. Anya balay na ngay bagbagam. Kaya't ko asawan. Adan libre apag naidan na. Wine, saan nga agnanayon nga agnaid dayjay. Ta saan da ako kwa dayjay. Ay saan to apapanawon ni Jimmy ida? Tanasingpet ti ka anak ka. Ken isu nga raw ngay nayabak ni Jimmy nga agnaid dito'y balay. Tapno di napapanawon da nataw iti balay na. Kay, kasano no mga asawan? Pangibalayan na kumay ti agbalin nga asawa na ngay. Ay sana bang asawa ni Jimmy? Aglaklakay kanwa baraw. Kasta timbaga na kanyak. Manang Eva, damag ko analakom kanun jay dagaday di tatang tayo. Puno ay ha? Wine. Apay aya. No sa pulin yaw tinaglakwak ay awanay. Himbayag kaw ni iti utang kaw a pinagpaagas ko ide iti day di tatang kenanang. Ha? Siyak may tinang ipapa-ospital kadakwada ide. San aya? Inggas-gas tusak ida. Nakautang at iti dakkelagatan. Gapaw iti panang papaagas ko ide kadakwada. Iswa diyo sa pulan ti naglakwak iti daga. Time bayad kaw ni iti utang kaw. Tangay di mo kaya tagtrabaho. Bantayan na kiti anak tatasyak ti manggad nato. Ay kawan na. Ang pagtrabaho maya. Agabrodak. Pagabrodan nakti kasinsin ko nga damot lay ja abroad. Anya? Panawan na kami kadagiti anak ta? Kat kapilitan at di ka magtrabaho. Dumakdak ka lang nagiti anak ta ngam awang pala trabaho. Ay, diyak ka ba ilan nabantayan amin dagiti anak ta? Iso nga agpatulong ka kaninanang mo. Taalaan na ti daddo mga anak tayo di balay da. Anya? Para day talang di mo kabailan. Basta ipan mo dagiti babasit nga anak tayo di balayaw. Agbati ti inuuna kanti may kadwa. Tayo suda ti bantayak. Bakit? Anya? Nataw. Kwartam man may. Awan kwartak nana. Sakit di ko matik kanyo tanay. Awan igatang ko iti bagas may. Anya? Ay, manunabulan ni Lisa iti abroad. Ngam awan pa ilat impawit na. Hindi magarot agparparik na ti awanan bain a babae manipod nag-abroad. Anda siguron lalaki na ijay.
Anya? Ay, awagam Dumawat kay ti kwarta. Anyat serbina nga madayaw. No, di da kay mo't ikan iti kwartayaw. Pagawidom lang ay nukas tamot lang. Di na nga rod sungsung batan ti awag ko. Iso masuruna. Ante, ada kadwa kasi mang puwet ni Jeline, nobiyak. Jeline, nyantik. Naimbag nga oras yun, nana. Na, kano pa'y nga at danubiam, Jimmy? Nakaamuam kan kuha na ngay. Basta gamida Dito'y unag ti pagsasaritaan tayaw. Saan anita ayan ti ridaw? Unay kan aya bakay. Ala. Sumrek kayo. No kasta, mag-asawa ka, Jimmy? Uwan angkel, umdas mat siguro ti ornong ko apagkasaran mi itinobiyak. Kan oray simple lang nga kasara. Wen, tanay, ang mga numalakayan ka baraw. Mag-asawa ka pa'y lang amin, Jimmy. Kainagrigat ti adda asawa na. Mayabaw, day ta asawa. Apay aya nga upayam ang mga asawa ta kaanakam. Kakasapulan na nga rod mo ti kadwa. Ay kay, kasanun ngay numangasawan. Pangiyawidan ng tungay iti asawaan na. Kayawid na di balay na Ada mo balay na. Ay, di mo basta papanawin da nataw ijay. Tanabayagdan nga nanaid ijay, Jimmy. Ha? Yawid mo dito'y balay ti asawam. Basta di mo papanawan ti kasinsin mo ijay balay mo. Tadata ti agkalaban. Apay kay akas tati sa umiba. Awan karbangam iti balay ni Jimmy. Tasaan mo ako ko dayjay. Tawid ko dayjay adaga. Ngaminted ko laeng itinatayon ngay nayaw, Jimmy. Masya na kinkwa na. Isuma iti impatawid na kinka. No kayat ko asublion dayjay, mabalen. Ay di mo amuti bagbagam ababakitan. Nagan mo ayatin na kanagan iti titulo dayjay adaga. Ako le magkartor. Awan bibiyang mo iti daytoy naawatam. Ulitag, Jimmy. No mga asawa ka, dito'y balay ti pangisang petam iti asawaam, Di mo papapanawin danataw ijay balay mo. Naawatam. Dito'y balayan ti pagnaidan ta, Jimmy. Tanadlaw ko iti ikit mo, adinak kaya ta para ken ka. Pasensya mo niya, antek, Jeline. Okay lang. Aw-awatin talatan. Tanarigat ti makiap-apa, Jimmy. Jak polos ni namnamatikas niya nga ramidon ti ikit ko. Isumot lang na kasing singpat kanya kiti kalabas. Gayam, ando sa bali agagam na. Ala, ikararagan talatan ni Antim. Tapno malawlawagan ti panunot na. Dalusak to'y aglawlaw to'y balay ni Jimmy. Palay mo ten ti anak ko. Rumbeng la ti anak ko ti agnaid dito. Di na mabali na papanawon da nato dito. Lula! Di tatang! Ay! Baybayan nyo nung nakaturog pa'y ti amayaw. Agreeing tulatan no kayat na. Lula, saan may matan na maring? Saan sa matan nga gang angas? Anya! Ay! Anya ka din dito nga ibagbaga mapap! Nan! Intaman kita, inti amayaw! Nato! Anak ko aya! Apay ngayon nagsapat ti ipapadaw mo! Kasanon dagiti anak mo! Anak ko aya! Alaak dagiti anak ko. Tagnaid kami ni ije balay dagiti dadakkel ko, nanang. Ay ket addaken kaday talisa. Tanusyak, awan maikaray may tulong ko kadagiti anak mo. Uwen, nanang. Maawatak day ta.
Aladak daytoy. Tapno saan na makastrap ni Jimmy dito'y sular. Ha! Saan nagaputan na tayo ti anak ko kat nawaya mo tingagsubli dito'y balay na. Ay saus, nasa magmanon dito'y. Ay, paras pasak man pa eh. Sa ko ituloy ti panagalad ko. Anak ko ti, napatil ka. Ulag! Alay ko! Tinukawanak! Alay ko! Kumusta niyan, te, Uncle? Kayawanan ba raw? Sana na isang butibyak ni Antem dito ospital. Ay, natayin ni Antem. Kaya po itigita, ti karasain. Anya? Ay na, kamaudyanan na, nakasubli kamutlaangan dito'y balay mo, Jimmy Barok. Uwanan, te. Dito'y kami ngagna ti asawa. Rumbang laang, takukwayo daytoy kaanakan. Ante, Kabsat ko day di antim nga Eva, jak kanunong antimadi nga aramid na. Ti kinaagom na iti daga. Kinapudno na ado ti inaguman na. Ado nga amang titinawid na adaga ngamda kami akakabsat na. Ngam itata na tayon, di na mangarod na itugot dagita nga inagaguman na. ante, Iso amaday ti agagagom. Kabailan nyo kadipay tagtrabaho, nanang? Maululawa nga roon, Joy, anak ko. Agina na kayo, pay. Di yu ipilit tagtrabaho no saan nyo akabailan. Mayanos ko pa'y matkit di, anak ko. Ala, ito gaw yu pay laang. Ang mga no niya ti mapasama kada kayo na ipilit yu tagtrabaho. Sana mabalin. Rabiin, naskan ang makaapit tayo. Kasta talaga tibiyag tayo ang mamirmiraot, anak ko. Uray maditirig na. Kasapulan lata nga agtrabaho tayo. Tapno saan tayo nga agbisin. Mano nga ay tinasingir mo abayad tinateng tayo lakay. Lasurok la sa nga ribo, bakit? Anya, kasanoan apasamak dayta, kat ado mo tinaapit tayo. Kanangin mo ti presyo ita. Nangina ti abunaw, si Milya, kandado mapay. Nan kita man ti listaan. Amangan no nagkamali ti supplier tayo. Ay na, saanin ang masapul a kitaam? Apay, awan ayat ti panagtalag mo kanyak, Flora. Kunak man no nagsingir ni tatang itibayad tinatang. Nagsingir nga agpaiso, nga manula ang tinabati. Saan pa'y nga umdas apang matrikulayo iti kabsat mo, anak ko? Anya? Nangato mo ti presyo tinatang ita. Ay, tiyak mo kang tatang mo, anak ko. Di namat kayat nga ipakita ti listaan kanya. Ado siguro manan ti advance na iti supplier tayo. Iso anasurok asa nga ribulaang tinasingir na. Ni, nang musuusaran na kumaiti kwartangay, nanang. Amumot ni tatang mo, anak ko. Ado ti bisyo na. Arak, sugal, kandat dumapay. Nasaya at ayamat ti kasta nga raramidan da. Imbes nga urunungan nyo, saan? Gastusan da matitiawan ka suskan na abanag. Mabalin ka da makita ti listahan ngayon ti supplier tayo, tatang? Agpada kayo mo't kininanang mo, Joy. Aslawan pa nagtalagyo kanya. Tatang, nasaysaya at matlaang na da may savings yu. Tapno da mausar, no kas di nga da emergency. Apay, di ka makawaawat, Joy. Anya nga ron ti maaramidak. Kat nasurukla sa nga ribo tinabati iti bayad tinateng tayo. Saan nga minatila pang igasgastuan nyo iti kwarta masingsingiran nyo Amom, Joy. Talaga nga ginlalaing ka. Saan? Diyak la kaya masayang ti kwarta pagrigligatan nyo kaninanang. Itatan na pigsa kayo pa'y agurnong kayo. Laglagi pa nyo asaan nga itagnanayon kat napigsa kayo agtrabaho. Magsasaw ka. Kasla mo maamin, Joy. Mano atawanan nga agargar din kayo. Ngamawan mo't pakakitaan. Naimbag ano makaadal kami kani ading ko. No saan nga'y, awanan
Ad-adan nga agrigat tayo. Naawan na sayat nga ibagam, aguli magkandaw. Di nakpagahibladay. Nakaungot sa amot ni tatangkeng ka, Manang Joy. Ay, wan nga rod, Albert. Sakitan na nga min timbagakan kwa na. No makorektar iti madingar aramiden na, sakitan na. Mano atawon nga minin nga gargar din tayo nga awan maturnong da. Kat makacamchamba tayo matitinangato a presyo. Amumot ni tatang Manang, di na kayat amakorektar. Ay, kumot-kutong dan iti katatrabaho da. Gamawan mo't pulos urnong da. Dakas ka manan akadagiti kakabsat ni tatang Manang. Istoryaan na ka manan kalakwatan. Bayaman no kasta ti kayat na nga aramidon. Basta siyak, pagsayaatan da kaninanang ti pampanunutek. Inton umay atawan, ag-transfer ak iji sentro nanang. Ijaya kon nga agadal. Awan kwarta tayo, Joy, anak ko. Adda mo kapag trabahuan nanang. Agtrabaho ka. Kasanungay ti panagadal mo. Agtrabaho ka kabayatan ti panagadal ko. Apay, kabailam ay anak ko. Nasaysayatan ti kasjay. Ngam tagtrabaho ak iti garden tayo. Ngam awan mo't pakakitaan. Tabisyo mo't ni tatang ti pagbambanugan tayo. Ay, katala no anya ti planom, suportaran ka anak ko. Basta di mo baybayan ti bagim. Apay nga ya pinalubusam diyanak mo nga agadali di sentro, Ruel. Amangan mo no kayat na lang tagpaliwawag. Nasayat mo tiday, no ijayin ti pagadalan naman ng Lucia. Tapno natal na ti biyag ka. Sa bali ti ugali da jajaw. Nadama ibaga kingkwana, kontrain na. Anya? Diyak ka mau, dumakdakil ti ulo ti anak ko Manang. Nalaing pa yan asumungbat. Nabayag ka no nga aggargar din kami. Ngumawan ka no mo ti pakakitaan na. Apay ngay palubos mo kasta ti trato naken ka. Ay no siyak takin anak ken ni Joy sigurado makaraman kanya. Nawan na, no arabidag ti kasta, siyak ti madaksan. Amangan no idarum nakpay. Albert, amangan no aramidem mat ti kas itinaramid ni Joy. Ti ipapanaw na. Tatang, pudnomit ngamin asaan nga itag nanayon kit napigsa kayong agtrabaho. Di mo kanunungan di kamsamaw. Amo na amay gatang amin itimakan ti kwarta tayo. Sa pulan na ba lang? No sa dino ti papanan ti kwarta tayo. Ado ngamin ti bisyo yu tatang. Osto tinakuna ni Manang. Mayat no adda ti urnong tayo. Tapno adda ti pakakitaan na pagbambanugan nyo. Ken pang emergency lang May saka mo Albert. Sak nga amayon ti isuro yaw. Amok dagitan. Saan ang masapol nga ulit-ulitin nyo nga ibagbaga? Makatawanan, sipod nagnad ni Manang Joy sentro nanang. Kumusta mo't nga tanti kasasahad na ijay? Awagan ta inton madamdama anak ko. Kahiliw ko ni Manang nanang. Di bale, tamanula abula ng ti Urayan. Agkoleho kamutan, Albert. Makatawan man ang tinapalabas. Umawan latta ti pakakitaan ti pagbambanugan tayo. Kit saan nyo matin nga ikan ni Manang iti kwartada. Tadagat nga ro trabaho na, bakit ti panagadal na. Tangiwat mo anak ko. Amangan numangag na ka ni tatang mo. Kit amumot akagurguran na amangag ti kasta. Tadi na ammut agurnong nanang. Gastos latta na gastos. Husto ni Manang Joy. Saan nga ammo ni tatang tagplano itinapinta sa masakbayan ti pamilya tayo? Ngam makuriktar. Sakitin naman. Anya, sarungkaran yun ni Joy kung ang bakit. Lakay, mapantayon to akada Albert. Talo tayo amang sarungkar kini Joy ijay sentro. Saadan? Nagpakalaing tumuladay dyan anak mo. Amom lakay, pagsayaatan ta ti pampanunutan ni Joy. Di mo met ngamin ammo ti agtipid. Ay kanwan gayam, nadamag ko nga inlibrem manan iti arak dagiti ko kumparem. Agasam dayta.
Nag-advance ka iti kwarta iti supplier tayo. Tapno adala paglibrim kadag iti kumparem. Ay na, may saka mo, Flora. Awaning! Naakaran kan iti ugali ti anak ta. Apay ay apat-patsyung ida. Nalalaing kat dagita nga anak mong ngumsyak nga amada. Kumusta ka, Anjoy, anak ko? Nasaya atlat tamot nanang, da kayo ngay? Kas iti sigod, trabaho kami latta trabaho. Ngamawan mo't maiduldulin a kwarta. Apay, talaga asa na nagbalbaliw ni tatang? Ay, nakasaritak nga rod ti supplier mi. Kat nakunana ang nag-advance ka nun ni tatang mo iti kwarta. Ngam imbes nga igatang na iti masida. Saan? Taarak mo tigin atang na. Ala, di kay madanagan. No saan latang agbalbaliw ni tatang, siya kunti mga ramid iti pamuspusan. Tapno pumintas ti biyag tayo, nanang. Ay, agyaman tada ka akatulong akan ako. No siyak nga minti agsao, kat sigurado aguraan nakjay amayo. Gimata nga kiti grocery sa yawid yo kanya Albert, nanang. Nangalaam iting atang mo, Joy, anak ko. Tay sweldo ka, nanang. Imbes nga usaram iti panagadal mo. At dapay mo't nabati. Adoy, pagplete yo. Ay nasaanan, Joy, anak. Usaram ki di dayta. Alakit din, alaan yun. Taamok nga awan man ang intin ni tatang akwar tayo. Nangalaam iti inggatang mo iti groceries, Flora. Inted ni Joy nga anak ta, lakay. Anya, Part-time laang ti trabaho ti anak ta. Nga makaurnong lata iti kwartana. kay apay kasta ti bagbagam. Pangagannak maneng. Makaurnong tamat kumakit uray basit no saan ka anabisyo. Apay kasta manen ti palagsasaum kanya. Timmangsit ka manen, Flora. Naggapu ka lang iti ente anak mo. Kasta manen ti palagsasaum. Kasano nga rot ang makaurnong ta. No basi met ti mabati abayad tinatang. Talaga nga awan ti mabati. Tadi mo ammo ti mangimanage iti kwarta, lakay. Di mo kaya ti paisuro. Agungat kamat no makorektar ka. Iso ang makaammo ka nga ron. Anya di pagsarsaritaan nyo ken Albert itay, Flora. Agadal iti kolehyo ni Albert, lakay. Apay paylaan. Aggar din tayo kitay. Awan kwarta nga ramatan na. Adda, basta isardeng mo ti agbisyo. Ni Joy, timang tulong iti kapsat na. Ay, kitala, ha? Baka mungarog ni Joy amang paadal iti kapsat na. Para makita, ah? Ti ko na siguro ka nalaka. Albert, adda ka din tadda tatang allowance mo? Ada 500 nga inted ni nanang kanyak manang. O sige, siya kunti makaamo iti kwarta pag enroll mo. Ilistam lat manang. Payadak to keng ka. Ay na, saan na masapol? Sana balit adandani ako naggraduar. Saan na masapol nga agtrabaho ka, ading ko? Siya kung nagtrabaho, tapno maipamaysam ta agadal. Nakababayin keng ka manang. Awan ti rumbo nga pagbainam kanyak. Kabsat ka nga ron, kabsat nak, kaya't katulungan. Ipakita ta ni tatang nga uraan niya pa iti kinarigat ti biyag tayo. No ipapati tayo tagtrabaho ka na gurnong, maragpat tayo ti arapaap tayo iti biyag. Ikarik manang. Igaid ko ta agadal. Tapnusan ama sayang ti kwarta apagrigrigatam. Ay. Sino ti mawagkin ka itay, Flora? Ni Albert, lakay. Abay, awanin ti kwarta na. Ulak to mga gamay. Ipilit na dyan ta muna. Kung naman na sino nalaing mo nagsasaw. Saan adim mawat iti kwarta? Tada ka no ti inted ni manang na. Nya. Naimbag pa'y ka ni Joy nga anak ta. Masuportaran na ti panagadal na. Ken ti panagadal ti kabsat na. Saan akas ka na ta? Nagbasi ti maititid takin ni Albert.
Di tapay maikanan ni Joy. No, nabalnog ka nga ang trabaho. Oray, saan ako natulungan? Agpurdi aglangan ito sa bali. Agsabol ka matan iti pakipurdiam. Patpatsim to mo namin kay bagbaga na dyan adyaw. Manulat tawon na. Kunam lang na sino akalay nga mo. Huh? Kurang pa iti kapadasan day. Kalpasan ti upatatawan, aggraduar kamatlaangan, Albert, ading ko. Agyaman naklawanay kadagiti tulong mo kanyak manang Joy. Awa na nyaman na. Kung naktumot kan ka, no desidido ka amanggon o di tarapaap mo, ado ti pamuspusan. Nagado a groceries da ito yun, Joy, anak ko. Wala nang tanagsweldo akmanan. Mayatan ti trabaho kita. Ay, proud ako na ikan ka, anak ko. Ngamin, nagunod mo dagiti arapaap mo. Saan kan nga agparikot iti kwarta, tanapintasan ti trabaho. Anak kita yan ni Manang Lucia. Marabyanak nga gawin. Kasangsangpet lang dagiti anak talakay. Rumwar ka? Ada na pati pagsaritaan mi kan Manang. Sige, mapana ko. Aging gansamat itakot adda sakit tinakam ni tatang kanyak nanang. Sa baling amin ti pagawatan na iti bagbagam ko anak ko. Sakitan na unay. Di na kayat ti maisuro. Nangatong amin ti pride na. Panagrik na nang amin kat husto amin ngar aramiden na. Talagan sang awanan ti panagbaliw ni tatang nanang. Day tangarood ti saan na amaamires. Ipilit na mo ti amuna. Kitain nyo. Aging gaita kat awan ti naipundarmi. No saan kayo ang nagpursige nga agkapsat? Awan saan kayo ang nakaadal, anak ko? Isong agyaman unay kada kayo. No kasta, aggraduar matan ni Albert iti kuleyaw. Kaba guys? Huwag ka no Manang. Sa anak lang ang interesado dita. Adda na limastog niya babae akanakam. Tadi ada lang. Sumarunong tumutan na dyan Albert. Tapay, palubos mo lang na kastaya. Ay saan? Ito raya may data si Katamada. Di dagin lalaeng. Takurang paitam mo dagita nga anak mo. Ngam nagsasauda kasla mo da amin. Kasla da kalainganan. Lima atawanan nga agtrab-trabaho ka, Albert, ading ko. Adamot siguro urnong mo. Mabalin mo ti mga asawa. Adamod basitan Manang Joy. Yung sa anak pa mga asawa. Umuna ka ba ya? Jack pa'y namam mo ti lalaki para kanyak. Naimbagkan ka at adan nobyam. Kurang pa iti urnong ko Manang. Plano mi nga mintag negosyo. Ay, wana. Mayat ti kasta na panunot yo. Agurnong kayo para iti masakbayan yo. Saan kang agsaysayang iti kwarta? Pagadalan ta tinapasama kadananan kan tatang. Kitaam, lakay kan bakit dan ngam awan na pulos na ipundarda. Takasano, bisyo mo ti papapanan ti matmatgadanda. Huwag nga ron Manang. Miso nga ramidok ti amin nakabaulak. Tapno saan ko mapadasan tirigat apagdaldalanan dananang kintatang. Wen ading, ngam uray no kasta, tulungan talat ta dagiti dadakkel ta. Nyamot tan kasto yan nagbanagan tibiyag ta. Flora ba kay? Nakapsutan ng trabaho. Awan mo't ornong ta. Mabainak mo't dumawat ka dagiti anak ta. Tamok nga awan tila itultulong ko ite. Iti panagadal ta. Adamat basit ornong ko lakay. Ornong mo? Wan. Inurnong ko dagiti tangdan ko iti.
No kasta nga ag sideline na. Saan ko laang nga imbagbagakan ka? Taamok adawatang manen. Ay, anyan. No sa anak ko man nagsaysayang iti kwarta. No dimngegak ko makada kayo iti pamagbagayo kanyak. Anda ko mama na ipundar tabakay. Tanapigsak ti kita ti garden tayo de. Oh, adto ti kwartayo, nanang, tatang. Nagadumot a kwarta da ito yan, anak ko. Magano awan mamornong yan. No kanayunin da kami nga ikaniti kwarta. Wan nga raw, anak ko. Adda ornong mi, tatang. Naggapo ka ni Albert ti duma dita. Idulin nyo tap na dagastusan nyo. Nang runa itatadiyon ka ba lang tagtrabaho? Bababay na kun kada kayo, anak ko. Paspasinsyaan ng lakuman. Iti na isausawang ko iti kalabas kada kayo. Pasensya kayo meten ay ti panagsasaok idi kada kayo, tatang. No adaman na isawang ko na kasairan tirik nayo, day takot para mutlang iti pagsayaatan nyo. Masayangan nak ngamin iti kwarta pagbambanugan nyo, tabisyo laang ti papapanan na. Mawatak itan. Husto kaya. Kabayatan ang napigsa tayo pa agtrabaho. Agurnong tayo. Tasaan nga itag nanayon kat napigsa tayo. Te pagyamanan ta alakay. Ingaed dagiti anak ta tinagadal. Nga uray awan na it-itan mo kadakwada. Wen nga ron pakit. Ay na, agyaman na. Tananakam kayo, anak ko. Imbagbagak ide, nga awan amoyo. Ngimsak magayam, ti awan amo na. Umayak man ka ba, guys? Sumra ka ama ng losya. Nagdadakal pa dagitabag mo. Pinapanaw na ko nilakay ko, ading. Apay? Ay, naiskam nga mentornong medya bangko. Tada nang invisak, ngam iskam mat. Anya. Iso a pinapanaw na kaon. Dakkel nga minakwarta tinapukaw kada kami. Awan sa bali a papanak. Iso a makipagnaedak pa'y man lang diti balayaw. Kaalaa. Di ka mabalin abaybayan. Takapsat ka manang. Tang, mapanakon. Ne, ada kay magayam, anti. Ay, wan ka anakan. Kumusta ngay? Ay, katkasto yan. Nasihat la, tanti. Ay, anak ko. Makipagnaid pa'y laang nantiyo dito'y balay Taawan pagyanan na. Pinapanaw ngamin kano na ang kelyo iti balay da. Ada saan daan nagkinawatan. Kastaya. Nalaang awan problema iti dayta. O sige, anti. Agnaad kayo laang diti balay. Kat no da kasapulan nyo, ibagayo laang kanyak. Sige, mapana ko na. Nagibata kiti kwartayo kanina ng tatang. Sige. Ala, agan-anad ka anak ko. Napintas ti trabaho dagiti anak yo, Ruel. Matulungan da kayon. Nakaadal dadwa, manang. Gapumay laang iti sakripisyo da. Isuda, tinang paadal iti bagbagi da piman. Ay, malagip ko lakit nga ro dagiti imbagbagak idi may papan ka dagiti anak mo. Imbagbagak nga awan napinta sa masakbayan da. Tagpakalaing damang bagbagaken ka. Ang amita, nagunudan dara paapda. Uy manang, isuasan gayam anasaya at ti agsaw iti patapos. Taditay tengay, tigasat, ken masakbayan ti tunggal maysa kadatayo.